Hola, aquí te comparto un spoiler de Love Syndrome de Series basado en el libro. Yo mismo conduzco, dijo Brig en la mañana. Después de que Day y Brig se despertaran, se ducharan y vistieran, preparándose para ir al hospital a buscar al médico para programar una cita. ¿De qué tienes miedo? Preguntó Day en voz baja. ¿A qué le temes? No tengo miedo, solo quiero llevarte. Dijo de vuelta, pero no se atrevió a mirar mucho a los ojos de Day. Está bien, si quieres conducir, conduce. Dijo Day rotundamente. Luego, Brick llevó a Day directamente al hospital. Al llegar al hospital, Day y Brick fueron directamente a informar al personal de la cola de citas. No mucho después, el doctor, un amigo del padre de Brick, los llamó a ambos para que se encontraran. Hola, Day y Brick levantan la mano para rendir homenaje al doctor. El cuerpo se está recuperando muy rápido. Ya casi está al 100%, pero trate de no usar los brazos y las piernas para hacer cosas demasiado pesadas parte de la memoria de lo que dijo, está empezando a mejorar. Ver imágenes en el cerebro o escuchar historias del pasado considerando una buena señal. No más dolores de cabeza, ¿verdad? preguntó el doctor. Sí, duele mucho al principio, pero después de un tiempo no duele mucho, respondió Day. Bien, ahora Brick está tratando de tomarse un día para hacer algo familiar. Puedes llevarlo de viaje o mirar las fotos que se tomaron juntos, sugirió el doctor. Sí, respondió Brick. "Oh, Brick, tengo sed. ¿Puedes salir a comprarme algo?", dijo Day. "Espera, deja que la enfermera te lo traiga, ¿de acuerdo?", dijo Rongrid, ofreciéndose. Pero Day negó con la cabeza. "Bueno, quiero tomar café." Cuando entré, vi que había una cafetería frente al edificio", respondió Day, antes de girarse para mirar al doctor de manera significativa. "Iré a comprarlo para de yo mismo, doctor. ¿Usted también quiere un poco de café?", preguntó. Um, un capuchino, dijo el doctor Rongrid. Me quedo con eso también, le dijo Day a Brick. ¿Qué pasa? Preguntó el doctor Rongrid de inmediato, cuando Brick salió de la habitación. Sí, quiero que el doctor, por favor, revise a Brick, dijo Day en voz baja. ¿Comprobar qué? preguntó el doctor Rongrid con desconfianza. Porque por lo que ve, Brick no tiene nada en absoluto. Quiero que verifique su estado mental, dijo Day nuevamente. Aunque no puedo recordar las viejas historias, pero estoy bastante seguro de que Brick tiene este tipo de síntomas después de que tuve el accidente. Que yo sepa, por conocidos a Brick le gusta conducir autos de carreras y también manejar rápido, pero por lo que vi, nunca conduce rápido. Conduce más lento de lo habitual que otras personas conducían. Además, cuando se sienta en un automóvil que conduce rápido o ve un coche conduciendo rápido, tiene temblores en todo el cuerpo. Su rostro está pálido e incapaz de controlarse. ¿El médico sabe por qué y si eso es normal? Preguntó Day con voz tensa. Rongrid inmediatamente se quedó quieto. ¿Hay síntomas como este otra vez? ¿Síntomas como este? ¿Qué significa eso? Day le preguntó a Rongrid inmediatamente después de escucharlo. Bueno, Brick tenía síntomas como este antes, pero sintió que los síntomas habían sanado. No pensé que volvería a ser así, respondió Ron Green, pero Day todavía no tenía clara esa respuesta. Doctor, ¿puede contarme un poco al respecto? ¿Qué pasa con Brick? preguntó de nuevo Day. Brick, aunque exteriormente normal, alegre e hilarante, parece ser una persona de buena salud, pero en realidad, la mente de Brick es bastante frágil. Ante un fuerte impacto psicológico, haría que la mente de Brick fuera incapaz de controlar y manipular la mente, causando síntomas de resistencia. «Paranoia», continuó diciendo el doctor Rongrid. «Ah, um, no sé si Day alguna vez supo o recordó esto. Cuando Brick estaba en la escuela secundaria, Brick solía tomar un taxi, pero casi se aprovecha de él un taxista. Afortunadamente, hubo alguien que lo ayudó a tiempo», comentó Rongrid a Day. Day apretó los dientes inconscientemente. Después de ese incidente, hace que Brick tenga miedo de tomar un taxi. No se atreve a tomar un taxi solo. —Entonces, ¿eso significa, fue por mi accidente esta vez? Dick inmediatamente preguntó sobre el accidente. Mm, —Hacer que el auto vuelque hasta que duela tanto debe haber golpeado mucho el corazón de Brick, lo que hizo que Brick tenga miedo a conducir rápido.